Хьаьнга доьгӀу дуьххьара орца? Хьан хьоста вай дог вай холчу хӀиттийча? Шен сил дукха дезаш вай милаш мо? Ца хилча йиш йоцуш вай наноша лерина ю вай таханлера передача. Ненан йозалла йийца дерриг дахар тоьар дац. Ненан марзонан чам бийца дешнаш тоьар дац. Массо а синкхетамехь волчу стеган уггар дега уллера адам ду-кх нана. Заьпа, бӀаьрзе, Дала шен синкхетам кӀезгбелла долу бер шатайпа хьуьйсу-кх нана шен кховха куьг тоьхча, бӀаьрзечунна девза-кх ненан куьйгаш. Йолчу весанош Дала ша яха йойла нана а да а. Йолчу хенахь мерза тӀом бу. Дахар тӀехь синкъерамаца а хуьлу. Да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа ша кхечу тайпана хуьлу хӀара дуьне а, зама а, синкъерам а бац даг тӀехь хуьлуш. Хазахетар дӀа доьзалшна ваха а вехар ву, Ӏийр а ву делахь, да-нана а дӀадаьлча доьжна дог юха меттахӀуттуш дац, аьлча балха. Дуьнен чохь мел веха шен ненан сий дан дезаш хилар тӀехь цхьа а шеко яц-кх. Нана къинтӀера ца ялахь, эхарт даха дог дац, вижа каш дац. Исбаттахь шена керахь леладой, цул тӀаьхьа и бер дуьнен чу даьлча, хийлаза набарх йолий, ага техкош Ӏа нана. ГӀийлачу узамца цо Деле доьху. Массо а вочу хӀуманах ларвелахь, ийманехь, беркате доьзалхо велахь, халкъана а, махкана а пайдехь велахь бохуш. Нана йолчу хенахь, нана йолчу вахчахьана, цӀа веача дерриг хӀума шен ду моьттуш, воккха вуьш хуьлу. Цуьнан марзонал дуккха хӀума дан дац, и чу вахча кхерча бовха хуьлу. Нана дӀаяьлча, некъаш тӀедаделла хуьлу. И хам йохур ву, ван хам гӀур ву. Делахь, ненан марзо йоккха ю. И хиъна чиркх байна гиччохь, чоь гӀийло хуьлу. Шен нана лаьттина хӀусам эча, ширел йоьлча, дукха хӀуманаш дага оьху. Ненан марзонал доккха хӀума дуьнен чохь дац. И дӀаяьллачул тӀаьхьа, даг тӀера зезаг дужу аьлча, суна моттарна массо а ма ву лелаш олий. Делахь цул тӀаьхьа чам ца хуьлу. Вай дайша олуш хилла, да-нана маликаш санна ду, цара ларвийр ву. Нана дӀаяьлча, дуьнен чу кхайкхар догӀу боху, са чохь. Са чохь долуш долчу хӀуманна массарна а хеза боху иза адам доцучунна. Эггара чӀогӀа хьох къахеташ долу хӀума дуьнен чуьра дӀадели кхел. Сан хьомсара нана, хьан бӀаьрса гӀеллуш сан дуьне кхуллу. Хьан юьхь тӀера хебарш сан дагна моьнаш до. Дахаро хьан болар лахдича, эхь хета суна сихачу боларца йолаялла. Нана, яхалахь хьо суна, малх кхеташ и кхуллуш. Хьо хилча суна Ӏаьнан юкъера де ду-кх мелха де. Нана, хьо яхалахь, Ӏайа, гурахь, бӀаьсте а, со мел халчу дахаро хӀоттаярх. ЦӀа кхаьчча сан дог хьаста хьо йолу дера, атта лов ас и баланаш. Хьоьца цхьаьна мелча чайна меха дац-кх хӀара дуьне а. Нана йолуш миччахьа а халахетар хилча цуьнга дӀадийча хӀокхул паргӀатвалар. Хазахетар дича цунна дӀадийча цунна хьуна чуьра хазахетар санна догӀна чӀогӀа хазахетийтар. Массо а дика а, вон а дуьйцуш дагаволуш верг нана ю-кх. Тхан нана, со дӀавижа, со цӀа вале хьоьжуш, бешахула сехьа ваьлла, йист лола а, сайн чу ван везаш вара. Со цӀа ваьлча чекх дӀа ца бойуш Ӏара и. Миллича неӀ херца, и самаваьллина кхоьруш неӀ херца чу хьожа, и наб кхетта, бехказа лохале цӀа вагӀара со. Ткъа и дон Ӏуьйранна со волчухьа кхузза диъ оза яхара, со самаваккха а ца лууш, со самаваьлча тӀекхочуш яц те бохуш. ТӀаккха нана мерза ма ю-кх, нана мел дукха дийцича а, цуьнан дерг дийцина а вер воцуш дона. Нанош, Делан Элчано аьлла-кх, доӀа делаш царна. Кегий болуш тхоьца къинхетаме хиларе терра, тхан дайшца къинхетаме хилла аьлла, доӀа делаш аьлла тхуна. Даима боьхур бу-кх вай наной, дай. Наношка са ца хьийзадайтар. ТӀаккха ша миччахь велахь тахана, ЧӀогӀа аьтто баьлла вайн, телефонаш ю вай, доккха ниӀмат ду и телефонаш. Нийсачу чӀагӀо использовать дича доккха ниӀмат ду и телефон. Миччахь ваьлла хӀуъа деш ваьлла, со хӀокху волу, сардеш дона, важдеш дона, со дӀакхочу, со метта вахана, иштта дона, цуьнан са ца хьийзо хӀума дара. ТӀаккха да-нана чӀогӀа сагатдеш хуьлуш ду-кх дона. Дегахь жима собар хуьлу. Да балхахь ву бохуш, хи чохь волуш, а нана даим цӀахь ладоьгӀуш ю шен доьзалхочун дона. ТӀаккха ненан са ца гайтдайтар, нене хьовсар, цӀа вогӀучехь дона. Карахь жима балхахь велахь дона. Карахь дона жима, хотя дона, конфет еана, цхьа хӀуъа еана, цхьа хӀума еана, цуьнан дог эца гӀертина. ТӀаккха хӀумма ца еача а, нанна цкъа а воккха вац шен доьзалхо. Цунна даим жима ву шен доьзалхо, мел къеначу воккха вац цунна. ТӀаккха суна хаьа тхан нанас сайна мел сагатдина. ТӀаккха со тхан нана йолчу хенахь, нехан хьашка а хьожуш, иштта цхьа волавелла еш вара со. ТӀаккха наггахь дог духий цӀа а вахара со цхьацца хӀуманна тӀехь, дог датӀаш меттиг хилар делахь, и цуьнга дийцича паргӀатвалара со. И нана дӀаяьлча цхьа а дийца стаг вац-кх. Дала баха бойуш болчеран. ДӀабевллачарна гечдойла-кх царна а, вайна а, массарна а. Дала мукъалахь ваьш мел деха. Иштта царна гечдар доьхур ду-кх вай. Сан хьоме нана, ирсе хуьлу хьо, хӀай сан хьоме нана. Ахь тхуна дина дика декхалур дац тхоьга цкъа а, къинхетаме АллахӀ бойла хьуна хаза бекхам. Ахь кегий долуш тхоьх къинхетам баре терра, Дала бойла хьоьх къинхетам. Ала лаьа хьоьх лаьцна хаза дешнаш, хьо тхуна чӀогӀа дукхаезаш хилар. ХӀай нана, ахь хьегна къа оха дицдийр ца хилар. Хьайна могушалла ца кхоош тхо кхиийра ахь, нана. Хьоьл сирла дуьненахь дац-кх кхидош. Жима волуш хенахь постоянно нана хир ю моьтту. Ехар ю, иза атта ца хилира. Ша воккха а хилла, шен доьзал кхиъча хаа дуй хьан, ненан хьал. Тахана со воккха хиллехь а дуй, со жима а вац, 70 шо дукха хан ю. Тахана а суна нана оьшура-кх, хӀунда оьшу аьлча, дагавала. ТӀаккха нана, хьо жима волуш хенахь, хьайн дагара нене дуьйцура ахь. Дега дийца аьтто а бац, да хьуна бехке ву, дайца цхьа дистанци латтайора. ТӀаккха хьайна хаза дика болх хилча, хьайна сингаттам а баьлча, ахь нене дуьйцур дуй хьан, цо хьуна там берг а олий дуй хьан, хахха аьлла, хьан вас дӀайолура. Ша елла тӀаьхьара, цхьа кхо бутт хьалха, дукха елла кхо бутт болуш. Со волчу аса, тхан вашас ялийра-кх дӀайра вахь. Вахь ялийча, настроение яза цунна, гӀийла а яра иза дуй хьан, къамел дог догӀуш язара. ТӀаккха иштта ша дена йолушехь, со хӀара бераш хӀара а жима яра, цхьа кхо шо кхаьчча, кхин хан яц кхунна. ТӀаккха юха цуьнан там бан гӀерташ дуй хьан, цунна хаза къамел деш, тохайчохь тхан гергара нах бу оцу хенахь тхан. Девешин зударий дийна бара, ас хьо цига а уьгур йогӀу дуй хьан, цаьрца самукъа а доккхур ду аьлча, сайн тӀе мен эн майгахь ша дуй хьан, карах са долуш я дуй хьан, дог са долуш аьлла. Юха, гой хьан, шайн оцу хьал тӀехь йолуш я, гӀийла гӀаддайна, де эш йолуш я дуй хьан, шен кӀант волчу яа-кх аса, тӀаьхьара яа а еана, бӀаьрг тоьхна дӀаяхна-кх аса. И ду-кх суна и гур чӀогӀа дуй дагахь лаьтташ. ГӀалахь тхан йиша йолушехь, ю тхан нана цомгуш вахьа яьллина цо. Юха тхан шича йоӀ, яра лор йолуш военный госпиталехь. И цуьнга хьожуш яра, малх тухуш, молха дегге латтош. Юха тхан нана йолчу со вахча, цунна пакет чохь ду Ӏаьржа кхор, кемсаш, диканаш кемсаш яхьа ас цунна. Юха со оцу чохь волуш а, цо кхал лаьара суна дуй, сайн хьалха цо кхал. Юха халла цо цхьа кхо буьртиг кхаьллина цо. Шен кинца кхал ца ло хьуна. Хьо дӀавахча шен ерш юур ю хьуна дуй хьан. Хьуна хала ма хета, вас ма хила аьлла цо. Ша оцу хьал тӀехь йолуш а, суна вас ца гӀерташ, суна там бан гӀерташ яра-кх аса. Иштта дика ю-кх, иштта къинхетаме ю-кх аса. Иштта къинхетаме ю.